La esperantaj sonoj, kiel ĉe ĉiu alia lingvo, konsistas el vokaloj a, e, i, o, u. Mi kontrolas la... Okej, vokaloj. Kaj konsonantoj b, c, ĉ, d, f, g, h, g, ĝ, h, ĥ, j, ĵ, k, l, m, n, p, r, s, ŝ, t, v, z. Krome ekzistas la duonvokalo u, prononcata simple kiel mallonga u. Ĉiu vokalo, sola aŭ kun la apudaj konsonantoj, formas unu silabon. La duonvokalo u neniam formas apartan silabon kaj tiel povas troviĝi nur post vokalo aŭ, eŭ, oŭ. Malofte antaŭ vokalo ua, zamenhofa imito de infanetploro, ua, pardonu min, ne estas ua, sed estas ŭa, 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 like ua, ua. Uo, la nomo de la litero. Bone. Uaks, zamenhofa onomatopeo. Rimarko. Ni nomas la u-sonon duonvokalo, ĉar ĝi havas la sonon de vokalo, mallonga u, mallonga u, sed ĝi ne formas silabon, same kiel la konsonantoj. Esperanto estas tiel nomata fonetika lingvo. Tio estas, al la sama litero respondas ĉiam la sama sono kaj reciproke. Tamen ne ekzistas absolute fonetika lingvo, kaj ĉi-rilate ankaŭ Esperanto ne estas escepto. Rilate al la vokaloj, estas sendube, ke Esperanto havas pli multajn sonojn ol literojn. Al unu litero respondas almenaŭ du sonoj, diferencaj laŭ longo, kelkfoje eĉ laŭ koloro. Rilate al la konsonantoj, la fonetikeco estas pli obeata, almenaŭ ĉe perfekta prononco. Sed ankaŭ tie ĉi, precipe dum rapida parolo, ekzistas diverĝoj. Ĉe senpera sinsekvo de konsonantoj voĉa kaj senvoĉa, neevitebla estas senkonformiĝo de unu el ili. Tiel oni prononcas proksimume absolute 80, 80, ekzisti, ekzisti, longtempe, longtempe, glavsonoro, glavsonoro, ktp, kaj tiel plus. Ĉar tiu asimilado de unu konsonanto al la sekvanta, tiel nomata regresiva, estas konata de tre multaj lingvoj, ĝi estas tolerebla ankaŭ en Esperanto. Zamenhof aludas ankaŭ tri analogajn tolerojn el parolo mola de la n antaŭ i, panjo, sinjoro, naza de la n antaŭ guturalo, sango, fingro, kaj interŝovo de j inter i kaj alia vokalo, mia, fielo, mielo, sed li insistas, ke se ni deziras paroli severe regule, ni devas elparoli panjo, sango, mia, ne panjo, sango, mia, kun la samaj sonoj kiel en pan, jubilea, sangenta aŭ mi amas. Ĉi tie estas kelkaj da aliaj rimarkoj. Teorie oni povas distingi kvar duonvokalojn. Unu, I-sonon kaj U-sonon troviĝantajn post alia vokalo kaj formantajn kun tiu unu silabon. En tiu okazo la buŝo vaste malfermiĝas por prononci la unuan vokalon, a, e, o, u. Kaj dum ties fermiĝo aŭdiĝas la duonvokalo mallongigita. La diferenco inter tiu I-sono kaj la J-konsonanto estas tre subtila, tiel ankaŭ ne estas necese havi por ĝi apartan literon. En Esperanto oni signas ĝin per simpla I. Fonetike eble oni povos distingui ĝin per i, homoj, plej, estas skribata pere de greka ipsilono. La U-sonon oni signas per U kun ĉapeleto, baldaŭ, aŭdi. 2. I kaj U-sonon troviĝantaj antaŭ vokalo kaj post konsonanto kaj aŭdiĝantajn dum la malfermiĝo de la buŝo. En Esperanto ili ekzistas nur kiam en la poezio la ritmo mallongigas ordinaran i kaj u. Kormilionoj, buduaro. Do, en kormilionoj la i de io, milio, estas duonvokalo, malgraŭ la fakto ke estas skribata pere de i, io, de i, kaj ne de j. Buduaro. Krome ekzistas la konsonanta j vortkomence aŭ inter du vokaloj, jen, foje. Al ĝi respondus la vortkomenca ŭ, fonetika w, estigata preskaŭ ne per la voĉkordoj, sed per la lipoj. W. Sed ĝin oni trovas nur en kelkaj proponitaj vortoj: vaĉi, vato, va, va, vaĉi. Mi havas neniun. Aj. Ideon peri la signifo. Vaĉi, va. Akcento. La akcento troviĝas senescepte sur la antaŭlasta silabo, do, se la akcenton ni signas per kursiva vokalo, oni diras ami, amanta, sendi, sendito. Tiri, tirita, kovri, kovrota, plumo, plumujo. Kiel ni diras u, ne estas kalkulata kiel silabo. Balaŭ. Ah, ne estas tirata kiel silabo. Balaŭ, baldaŭ. Estas tre grave kompreni tio, kion mi legas. La akcento troviĝas senescepte sur la antaŭlasta silabo, do, se la akcento ni signas per kursiva vokalo, oni diras ami, amanta, sendi, sendito, tiri, tirita, kovri, kovrita, plumo, plumujo. Kiel ni diras u, ne estas kalkulata kiel silabo, balaŭ, baldaŭ. Unusilabaj vortoj ĝenerale estas senakcentaj, ili ricevas akcenton nur se la senca akcento falas sur ilin. Mi parolas ne vi, sed al ŝi, serĉu ĝin ne sur la tablo, sed sub la tablo. Silaboj. Okej. Ĉiu vokalo, senescepte, escepte de u, respondas al aparta silabo. Inter la silaboj ni distingas Silabojn longajn, tiaj estas: A, ĉiuj silaboj, kiuj enhavas vokalon longan. Vidu poste. B, ĉiuj silaboj, en kiuj la vokalon sekvas pli ol unu konsonanto. Rimarko: La longaj silaboj povas esti akcentaj kaj senakcentaj. La senakcentajn longajn silabojn oni povas rigardi ankaŭ mallongaj. En la klasika metriko, silaboj hibridaj, la akcentaj longaj silaboj estas nepre longaj. Silabojn mallongajn. Tiaj estas ĉiuj mallongvokalaj silaboj, en kiuj la vokalon sekvas vokalo aŭ ne pli ol unu konsonanto. La mallongaj silaboj povas esti akcentaj, mia, ties, kaj senakcentaj, amanta, kurado. En la klasika metriko la unuaj povas esti rigardataj ankaŭ kiel longaj, silaboj hibridaj enklitikoj. La senakcentaj estas nepre mallongaj. Longeco de vokaloj. La longeco de vokaloj dependas de akcento. Oni devas distingi inter akcento kaj longeco de vokalo. La akcento estas pli forta kaj laŭta prononco, do ĝi dependas de la energio de la voĉestigo. Krome, la akcenta vokalo ofte estas prononcata ankaŭ per iom pli alta sono. La longo dependas de daŭro. La longdiferenco inter vokaloj longaj kaj mallongaj ne estas granda, sed ĝi estas ĉiam klare sentebla. Ĝin influas ankaŭ la parolrapideco: ju pli rapida estas parolo, des pli ĝi malpliiĝas. Male, ju pli emfaza estas la parolo, des pli evidentiĝas la longodiferenco. La fundamenta principo de la Esperanta prononco estas, ke la akcentajn silabojn oni elparolas ĝenerale pli longe ol la senakcentajn. Do, se la longeco de la silabo ne estas certigita per pluraj postvokalaj konsonantoj, oni certigas ĝin per la pli longa tirata elparolo de la vokalo. Aliflanke, ĉe malpli gravaj vortoj oni ne sentas la neceson de tio. Tiujn do, malgraŭ la akcento, oni elparolas same mallonge kiel la senakcentajn. Alia regulo de Esperanta prononco estas, ke du akcentoj ne povas sekvi senpere unu la alian. Do, en kunmetitaj vortoj, la akcento de la flankelemento malaperas, sed ĝia loko ofte restas markita per pli longa prononco de vokalo. La longon de la vokalo ni signos per postmetita dupunkto. Oni devas do eldiri en la sekvantajn regulojn. La akcentaj silaboj estas ĝenerale longaj. A, se ilian vokalon sekvas pli ol unu konsonanto, tio mem certigas la sufiĉan longecon de la silabo, do la vokalo mem restas mallonga: granda, sendi, okej, bone, granda, sendi, finno, tondro, trunko. Mallonga estas la vokalo antaŭ u: laŭdo, feŭda, pop. Oni diras granda kaj ne granda, sendi, ne sendi, finno, ne fino, tondro, ne tondro, trunko, ne trunko. B, Se ilian vokalon sekvas vokalo aŭ ne pli ol unu konsonanto, la longo de la silabo devas certigi la iom pli longa tirata el parolo de la vokalo. Ami, peti, fino, koro, kuri. Rimarko 1. Se la dua el du sinsekvaj konsonantoj estas likvido, r aŭ l, la prononco de la vokalo ne estas unueca, oni trovas el parolon mallongan kaj longan, patro kaj patro, kadro kaj kadro, febro kaj febro, ebla kaj eblo. Bone. Rimarko 2. Antaŭ la afrikata z oni prononcas la vokalon mallonge, edzo. Adzo, ĉar oni sentas ĝin du apartaj konsonantoj. Same, oni ofte aŭdas mallongan vokalon antaŭ ĝ kaj c. Okej. Reĝo, kaĝo, beleco, peco, dum ĉ estas sentata kiel unu konsonanto, kaĉo, meĉo. Preferinde estus prononci longe la vokalon antaŭ ĉiuj afrikatoj, ĉar ili ja estas tamen po unu konsonanto, tiel ke la impreson de ilia dukonsonanta daŭro oni certiĝas pli ofte per pli longa sonigo. Edzo, reĝo, beleco. Pli ĝusta ŝajnas do la prononco edzo, reĝo, beleco. Tion postulas ankaŭ la parencrimoj edzo, peco, saĝo, kaĉo. Saĝo, kaĉo. Tion postulas ankaŭ la parencrimoj edzo, peco, saĝo, kaĉo. Rimarku 3. La elizio de la O-finaĵo ne influas la longeco de la akcenta vokalo am. Bel, dezir, kor, murmur. 2. Pronomoj. Pronomoj, numeraloj, prepozicioj korelativaj havas mallongan antaŭlastan vokalon. Tiu vokalo estas akcenta, sed mallongaj. Vortoj duonakcentaj, enklitikoj. Tiaj estas ili, oni, mia, via, ilia, unu, dua, tria, ses, ok, oka, deka, preter, apud, super, kiu, tio, ia, ĉies, kiam, tiom, ie, ĉial, neniel, nenio. Okej, tiu vokalo estas akcenta, sed mallonga. Oni, mia, via, ilia, unu, dua, tria, sesa, oka, deka, preter, apud, super, kiu, tio, ia, ĉies, kiam, nekiam, kiam, tiom, ie, ĉiel, neniel, neniu. Rimarku: laŭ analogio pli kaj pli evidentiĝas la tendenco prononci mallonge la akcentaj i en dusilabaj vortoj: kria, fia, pia, strio. Anstataŭ kria, fia, pia, strio, kria. Anstataŭ kria, fia, pia, anstataŭ pia, strio, anstataŭ strio. Unusilabaj vortoj: jam, tuj, ĵus, nun, tre, de, sen, per, mem, tri, kvar. Pli, plej havas vokalon mallongan. Ili estas ankaŭ senakcentaj, escepte se senca akcento falas sur ilin. Tia senca akcento longigas la vokalon en h kaj v. H kaj v, ofte ankaŭ en d. Rimarku: Se unusilaba vorto estas finaĵe plurformita, ĝi ricevas akcenton. Rilate al la longeco oni povas eldiri firman regulon. Oni aŭdas jama kaj jama, troe kaj troe, troa kaj troa. La longa prononco ŝajnas preferinda. Rimarko 6. En poemoj ĉiu vokalo de rimvorto ricevas longecon. Tiel estas eblaj la rimoj min, min kaj vin, nun kaj lun, mem kaj sem. 5. Du akcentoj ne povas stari sinsekve. Se en vortkunmeto apudiĝas du akcentoj, la antaŭa akcento perdiĝas, eventuale transdoniĝas al la antaŭa silabo, se tia ekzistas. Rilate al la longo, la ekzakcenta vokalo validas. Rilate al la longo de la ekzakcenta vokalo validas la jenaj reguloj. Se la dua elemento estas sufikso aŭ sufiksoido, la vokalo de la anstataŭa radiko iĝas mallonga. Amata, amata, dometo, batita, banujo. Okej, ami, amata, domo, dometo, bati, batita, bano, banujo. Se la dua elemento estas vera radiko, la longeco de la ekzakcenta vokalo dependas de la kutimeco de l' kunmeto. Ĉe tre kutimaj kunmetoj la vokalo restas same mallonga kiel antaŭ la sufikso. Se ekzistas la antaŭa vokalo, ĝi ricevas flankakcenton, kursiva litero, sed restas mallonga. Aliloke, ĉieliro, militiro, vaporŝipo, verdire, verŝajne. En nesufiĉe kutimaj maloftaj kunmetoj oni penas igi la vorton pli komprenebla per tio, ke ĝian vokalon oni lasas longa. Ili do estas vokaloj longaj senakcentaj: korbato, korbato, ferĉeno. Ne korbato, sed korbato. Ne ferĉeno, sed ferĉeno. Orĉeno, orĉeno, sed ne orĉeno. Vivvesto, virvesto, ne virvesto. Putrando, ne putrando, putrando. Do, amvivo, ne amvivo. Do, estas pli facile tiel kompreni la du radikojn. Ktp. Ĉe kelkaj vortoj la prononco ankoraŭ ŝanceliĝas. Ekzemple, oni aŭdas diservo kaj disservo, libertempo kaj libertempo. Se la akcenta vokalo de la unua elemento ne estas senpere sekvata de la akcenta vokalo de l' dua elemento, ĝi konservas sian longecon, funkciante substantive en la kunmeto. Militpreparo, vaporbanejo, nesubstantive, okej, lipasocio, no, ŝipasocio, sed la vokalo restas mallonga, kiam la elemento funkcias nesubstantive. Bonedukeco, facilanima, belaspekta. Do, tio estas la unua parto, estas aliaj tre interesaj aferoj pri la prononco, la prononcmaniero de Esperanto, kaj Mi pensas, ke oni devus legi kaj relegi kaj pripensi la tutan aferon. Dankon pro via atento kaj ĝis la venonta video.